Sementara itu, pemirsa, tim kesehatan gabungan dari Puskesmas PAUH, Kota Padang, Sumatera Barat, dan Jawa Tengah mendatangi warga korban bencana banjir di Batu Busuk, Kelurahan Labung Bukik, untuk memeriksa kondisi kesehatan para korban bencana. Metode jemput bola digunakan untuk menjangkau warga yang kesulitan mendapatkan layanan kesehatan karena rusaknya fasilitas kesehatan dan akses jalan akibat banjir. Dengan menggunakan sepeda motor, tim kesehatan Puskesmas PAUH Kota Padang, Sumatera Barat, dan tim kesehatan Provinsi Jawa Tengah mendatangi warga korban bencana banjir bandang di kawasan Batu Busuk, Kelurahan Lambung Bukik. Tim gabungan terdiri dari 2 dokter dan 6 tenaga kesehatan, memeriksa kondisi warga yang kesulitan mendapatkan layanan karena rusaknya fasilitas kesehatan dan akses jalan di lokasi bencana. Kepala Puskesmas PAUH Dr. Mela Aryati mengatakan layanan kesehatan jemput bola di masa tanggap darurat dilaksanakan sejak 1 Desember kemarin. Dari hasil pemeriksaan kesehatan yang dilakukan, umumnya masyarakat mulai mengalami keluhan batuk, gatal pada kulit karena kekurangan air bersih, sakit kepala, dan beberapa warga menderita hipertensi. Karena memang pelayanan kesehatan kita yang di atas belum bisa kemarin kita akses, jadi hari ini sudah hari ini ya, bencana sudah berjalan 1 minggu lebih. Jadi kita mencoba mengecek kesehatan warga kita yang ada di sini, bagaimana kondisinya. Dimulai dari anak balita dan juga mengantarkan bantuan PMT biskuit dari Kementerian Kesehatan agar anak-anak kita tetap